Ay, good morning Ma'am Pio and good morning Ma'am po sa taga Hinanyog niya to sa Tingog Kanbanwaan. Opo, Engineer Wally, kumusta po? Dumang kita sa Management of the Dead, kamo po bagaan inkargado kayan bilang lisensyado sanitation engineer tabi, sanitation officer. Kumusta ang sitwasyon tadigdi sa Albay tabi? Medyo Pio, nagdadakol na naman po ang mga COVID-related deaths na po digdi sa bako lang po sa probinsya kang Albay, ano? Po so ibang may mga ibang probinsya bali digdi naman po kaya tiga papadara for cremation. Kaya sa ngunyan medyo napapano na naman po ang schedule. Kang inot nagkaigwa kita ki problema kaiyan dahil so kapasidad na pigigibo po kang crematorium bali sa sarong aldaw hanggang 5 lang po sindang bangkay na piga kikremate, ano? Bali ginibuhan ta po ito ning medyos kung pwedeng maka-uro adjust idikit kang oras kang operation ninda, kaya nagi itong hanggang 8 bangkay ang pwede po nindang i-cremate. Duman sa strategy na ito, medyo marayrahay naman puta na, no? Na pag may nagpigdara duman for cremation, insigida man tulos na ano niyan, napaprocess man po tulos. Alagad mo niyan, inina naman po na nakaaging 2 semana, medyo naglalangkaw na naman po ang mga number kang mga mortality ta pagabot po sa COVID, ano? Medyo naglalangkaw na naman ang mortality ta sa COVID. Kaya maski nga ni revise schedule na kang operation, balingon yan, medyo nagkakaigwa na naman po kita ning sabihon tang na papano na naman schedule na hanggang mga 2-3 aldaw na po na pano ang schedule mo niyan for cremation. Nako, kung narukan gustong sabihon 2-3 aldaw, would it be a fair observation na bodies are piling up for process? Sa ngunyan, kung mga 2 kaya pa man po siguro iyan, pero pag uminabot na po iyan mga 4-5 aldaw, iyan diyan talaga medyo nakakabahala na tabi iyan, Pio, ano? Actually, so sa lamenting crematorium tangunyan, nagsasagibo sinda ning nagpapakonstruer sindaki another additional unit duman po sa bunot, ano? Kaya lang hanggang ngunyan ongoing pa ang construction kaini. So anytime so makina na gagamiton niya o nangani, so bubugta ka na lang po. Kaya ito, yun na lang po ang medyo pigpe-prepare pa ta. Medyo ang sarong makina po kaya kaini medyo may kagabatan, madakula po ining makinarya. So, kaipuhan na may diit na retrofitting sa structural, sa structural kang building po na bubugtakan po niya. Opo. Anong peligro ang ididara kung daitulos yan maprocess mag-pile up tabi engineer? Ang saro sa peligro kaiyan dahil siyempre pagka inabot na po tabi iyang Pio ki mga 3-4 na aldaw, no? Maski nga ni sabihon ta pang selyado so bangkay, magpupuo na po ang decomposition kaiyan. So once ang sarong bangkay nagpuo na po mag-decompose, nagpo-produce na po yan ng mga gases, mga ning parus, no? Na pwedeng kumbaga sa naka-selyado nga ni po siya, kaya lang siyempre sulaog po niya medyo nagpupuo na mag-decompose, ano? So ma-produce na po yan ng gases na kumbaga sa malobo na, so nakapato sa iya, malobo na. So dahil man po masiguro kung so grabing pressure sa laog, pwedeng kumbaga sa garili siya lobo na pag grabe ng pressure pwedeng pumutok sa lobo. So mga araw po kaya na sitwasyon.
although medyo ining sa tuya man na pigagamit na mga materyales, digdi medyo matibay man, kaya man po siguro maabot sa arog kaya na sitwasyon. Kaya lang, siyempre, data man po mahali ang possibility na pwede po siyang mangyari. Opo. So would it be a fair observation man tabi, engineer, na kunigo kita kan management of the living itong sumakurtel niya to ang paglako pag-ulakit kan COVID, kung di makontrol, correlative iyan sa management of the dead. Iyo po, siring man po ta, dahil baga sa ngunyan, medyo nagdadakol na talaga ang kaso taning COVID. Digdi po. Bako lang po digdi sa probinsya kang Albay, kundi all throughout Bicol region na iyan. And especially ang BRTTH, nagkikater iyan, bako man sana sa probinsya kang Albay, kundi bilog na Bicol. No? So, maski ngani po mga taga Sorsogon, Masbate, Catanduanes, pigdadara po dyan ang sa itang mga pasyente. So, yan ang yan sa siyempre pag nagdadakol ang naghihelang, dakol ang severe cases po kang COVID, dakula man po ang posibilidad na malangkaw man po ang mortality o magadan po sa COVID. So, siring man po giraray, sabay man po giraray siyan. Kumbaga sa directly proportional sindang dua. Nako, sana di umabot sa arog kaan ma-manage tananing maray ining kitang mga living tanganing di umabot pa sa problema sa arog ka na sitwasyon tabi, engineer. Correct po, Pio. And, in fact, nagkaigwa na kami ng notisya hali po sa BRTTH na starting sa aga, dahil na po ma-acceptar ang BRTTH ng mga non-COVID na mga kaso. Ang ako na lang po kang BRTTH, ito pong severe, buda critical na mga kaso ng COVID, isya na lang po na ima-manage. And of course, dahil man po girara, ang ma-operate na lang po sa BRTTH, itong mga intensive care units po ninda, cancer, so heart center po ninda, so NICU po ninda, so PICO po ninda, so mga intensive care units lang po. No? So, iyo lang po ang ia-acceptar ng mga pasyente kang BRTTH. So, itong mga non-COVID, naputol na, engineer, naputol, call ako giraray. Initabi, kaya paano, Sara Engineer Wally, special an inadalang ka ini, bilang sanitary engineer, bilang sanitary engineer, special ang inadalang ka ini, sindaan may pagkaaram po, Sara Engineer Wally, so sa indang team, on how to handle ining mga arog ka ining sitwasyon kung may mga infectious disease breakout, both sa living and the dead. Engineer, so naputol kita doon magkasubago na magiging problema yan kung dahil mamalid sining maray so living correlative, directly proportionate sa management of the dead tabi, engineer. Iyo po, talagang kumbaga sa pagka siyempre dakol ang magaparalang tao, ang kaso ka naghihelang, there is possibility or directly proportional, madakol man po ang mga COVID-related deaths na po. So, dumang kita sa management of the living, ang importante. Iyo po. So, siguro, dahil man po kita umabot na mag-abot sa punto na kami na gayon ang magtrabaho na sa mga araw po. Kaya dahil sana dahil man po kita mag-abot sa araw kayo. Yes. Iyo po. Okay, engineer, bilang sanitation officer, integral part ka na primera linya kang puwersa na minalaban sa COVID-19. Anon sa inyong apelo man sa publiko? Go ahead. May kasabihan po kita pag-abot po sa health, na an ounce of prevention is better than a pound of cure. So, kaya kumbaga sa digdi man po giraray kita sa pagprebentar kaaning COVID. Gusto ko man po giraray na i-emphasize ining sa tuyang mga minimum health protocols na pagsulot ng mask, paghugas ng kamot, importantihon po yan. Pagkatapos social distancing, yaon pa man po giraray. And lalong-lalo na tabi piyo, kung igwaman sa na po ning schedule ning pagbakuna sa indang lugar, magpa-schedule na po. Dahil na po kita magparadurwa-duwa. So dapat na magpa-schedule na po kita.
So siguro digdi man siguro sa programa mo Pio, isasabihin ko man po sa Indo. Bicol Code 14742. Iyo man po ang sa kuyang Bicol Code dahil na-COVID man po ako. And pero iya ano ko man po sa Indo Pio, dahil po akong namati, dahil po akong sintomas, ngata, dahil po ako nabakunahan. Bakunado. So iyan opo. So iyan po ang gusto ko lang po i-share sa satuyang mga taga-Hinanyog na dahil po kita magparatubod-tubod sa mga sabi-sabi sa mga kung ano-anong nababasa sa Facebook. Ako po mismo sabi po sa Indo na dahil bakunado ako, medyo sabihin tang dai po kinangyaring severe dumampo sa kuya. Sige No? pa nga So, ni kaya- baga so kwan mo kay to sige pa so pamasabas mo nin duot nin awot. Opo, Pio. Kaya talagang ano ko po. So, day ko man po yan tatago, Pio, na ako po tinamaan man kaining helang na ini. Mhm. Kaya, yan po. Sige. Engineer, salamat sa oras. Keep safe and God bless. Salamat man po, Pio, and salamat man po sa bilog na puwersa po kan DCGB sa pagtaw po sa muya ning oras na makapag-share po ning informasyon sa tuyang mga taga-Hinanyog. And to the family kang ito po kay Kay Jojo Matag, Banana, kay Matag. So, our sincerest condolences tabi. Opo. Engineer, keep safe tabi. God bless.